2 bosór, 3 bosór ói giyé, hotábattára hoó nái. Bái, beci bettore fúañti aijjalla, fúañti eskulot giyílam, fúañti Jalsar bazarot fak háilam, fúañti gom maijjílam, fúañti boóñr kala saito giyílam. Dustó ókkolólla fet fure, ó bái. Allaye hoóñtte dahá, hoóñtte milafa. Aññí de no farir. Añárar Cingabataner Jafor báiye manúic bekkún ettefak ói zaibálla hás gorí Cingabatanir gún. Ar hás gorí ar uggúa manúic, añárar kari sáfor fua, Saiful Islam, mastor Saiful Islam sáb, ítara ettefak or mazé aái zaibálla beci mehénnot gorér tará duní zone. Allah tuáñrar mehénnotore kobul gorí louk. Madarasalla bekkún mehénnot gorí ar ek óiballa añárar Cingabatanir Jafor bái, zibá añárar Bojarom sáfor fua, 2 lak tiañ loi cúru gorér fúno. Foila cúrur mazé Jafor báiye nizor maa baf duní zonolla, nizor dada dadilla, nana nani mori giyé goi taralla, nizor sasa sasi endilla, fua endilla, fua zamai endilla, nizor mui endilla, mui zamai endilla, nizor bana bani endilla, koborstanor murudalla, nizor fuain suaindilla, Cingabatanir gurufar báiyain bekkún ettefak ói madarasar sótka gorar mazé, hamor mazé ek óiballa, huzurolla, azwaje mutahharatolla, fa Rosulodde Fatemalla, jalsa kamiyab óiballa, madarasar mudarris ókkol bekkúnolla, ar Malaysiar Cingabatanir mazé tái, ar Jafor báiye Robbul Alamin foila cúrur mazé bakitta bor kuailla, Jafor báiye 2 lak tiañ loi tore gosai der Allah. Jafor bái, ar duniyanore añárar nobiye beci duk gorí soillé de duniyan. Ar keéngorí soillé faro né? Mokkar maincé ki goilló nobijire no sinlo. Ó Jafor bái, rasta rasta fattór mari nobijire hañdailo. Mokkar maincé ki goilló nobijire no sinlo. Rasta rasta fattór mari, rasta rasta fattór mari nobijire hañdailo. Allar nobi duk to sói no fari, Allar nobi dua gorer faro turi. Allah pake Umorore, Allah pake Umorore nobir foijja banailo. Rasta rasta fattór mari nobijire hañdailo. Mokkar kafer ki goilló nobijire no sinlo. Rasta rasta fattór mari nobijire hañdailo. Abu Laibbar beçi ki ham gorílo, Abu Laibbar beçi ki ham gorílo. Murar ke mura zaide keçari rastat garailo. Keçar rosi golat fori, keçar rosi golat fori, fáñci háiya morilo. Rasta rasta fattór mari nobijire hañdailo. Mokkar maincé ki goilló nobijire no sinlo. Rasta rasta fattór mari nobijire hañdailo. Ó Jafor bái, duniyan beci duk gorí faran furo foóñiccé de. Ar tuáñr bafdadaye beci duk gorí soillé de din. Ó Jafor bái, Allah Robbul Alamine de leén goríbo gorok goi, de baf goríbo gorok goi. Allah tuáñre duniyan solibálla toufik dan gorok. Ó Allah, tui Jafor bái, añár foijja Jafor bái, Allah, ó Jafor bái, Allah tuáñr hayatot daraz gorí douk, tuáñr maa bafor guná maf gorí douk, tuáñr fuain suaindore elomot torki douk, tuáñr hamanit torki douk, tuáñr Cingabatanir manúic bekkúnore tuáñr jandar tole gorí douk. Allah bekkúnore tuáñr matahator mazé ettefak tara banok. Ó Jafor bái, tui zodi ettefakor sáte laimmo de óile, Allaye bekkúnore tuáñr matahati banai dibo, tuáñr jandar tole anibo. Allaye bekkúnore ettefakor sáte rakók Robbul Alamin. Ó Jafor bái, دنیا کی اے مسافر، دو دن کا یہ سفر ہے، طے کر رہا ہے۔ formaiyór, ar 2 lak tiañre 2000 lak koti tiañ banai kobul formai loi. Jafor báiye ze niyot, ze niyotore furon gorí di, háyatore daraz gorí di. Ó Allah, Jafor báiye hoito sára Singa Batanir maincé tiañ no dódde óile. Ar Jafor báiye bóle gáttun 10 lak tiañ dibo, ibá no giriba gitta, ó Jafor bái, Kutta farar mazé maijja tuáñr accíl gór. Ó Jafor bái, modorasa dhufi zargói gola borabor. Ó bái, loiyó na hóbor. Kutta farar mazé maijja Jafor bái tuáñr accíl gór. Modorasa dhufi zargói gola borabor. Ó bái, loiyó na hóbor. Ó Allah, tui Jafor báiyore sodkare kobul gorí loi. Ó Jafor bái, banir bóle 600, cónir bóle 700. Tuáñr bafe tuáñre bani sóbi aiyé, ze dibo doggói, no dibo no doggói. Goto bosór modorasa soli giyé goi, e bosór soli zaiboi. Allaye modorasar tuáñre baki banai de, yián añí beci kúci óiyom. Ze hissá goli zaibo zogói tui no goilló, Allah tuáñre mout foijjonto modorasar hédmot goróiya banok. Ó Allah, Jafor báiyor fuaindóre tui bodda bodda daktor moloi banai, mastor moloi banai, duniya ókorobi elóm forai. Ó Allah, Jafor báiyor bouwore Jafor báiyore ador goróiya banai, góror mazé ekta hát ekta fak foida gorí di. Ó Moulaye Karim Rabbul Alamin, Jafor báiyottún Allah, hono biyaram táile céfa gorí di, fuain suaindór biyaramore céfa gorí di Rabbul Alamin. Háliya roze mahcoror mazé hono saiya baki no táibo de oktor mazé, arócor saiyar tole zaga diyo. Amin, amin.